Ya, opo tuu mu li ovafimanekwa novalanduli vounamambo vaAlex Johannes. Ya, nena opo nde uya ke tu twikileni noshitukulwa oshititano okudja mokambo oko Shimbungu shaMutoko. Onde lineekela oshitukulwa oshitine oweshi landula nawa omufimanekwa. Natu ye noshitukulwa shetu oshititano. Penge mondjuwo ina kala mo, okwe lihela mo ashike ye ota shuna kelimba laye. Ta kufa mo shikufenge waye ndele ta di ko naye te linyovaeke a finda konduda yaMutoko. Eyoka okwa li lile le lidingila mofingo yaye. Omushila walo okwa kala e u kwete peke shaashi olile. Mutoko naye eshi e uya monduda okwa fikila ngaho ta tula outa waye wanamunghongo pamwe nomunghongo dao lwopomitwe daye, wa teelela ashike omuvambeli waye a fike. Eshi ngaho ovanhu eshi ngaho va nangala, nye ngeno omunhu womunyeumbo ta tameke noilonga yaye, ye oku udite omalinyengo aPeinge ta ende te livake a finda pomalungushu yaye yonguloshi. Munyeumbo ina kanghama ile ngaho a kulukute, okwa kala ashike a fa ehe mu udite. Peinge te linyovaeke nawa a finda pomalungushu yaye, ta tameke ta tale meni e litula mo lela manga a twa ongolo ta tale ye shikufenge waye ote litangulula mo mofingo yaye ndele ta shikula oifini a finda ombinga yokofindo nokonima okwa ya meni. Enima oli shii lela eshi la endela, naashi li li meni otali i vake nawa, hano tali kongo omhito iwa yokushomona naukalemo. Mutoko eshi Mutoko naye eshi a mona Peinge a fa a pwila mo kombete okwe livaka ko, ndele ta kufa outa waye noku nokukulika mo omunghongo. Naukalemo ka li e shii eshi tashi ningwa po, ye ina makuka nande a pule omunyeumbo kutya oshike ta dile ko kombete. Peinge naye onga shikwao, Shikufenge waye okwa okwa ya nale meni, oku mu kwete ashike komushila teelela a shomone ye e mu nane mo. Oupyakadi naye ka li e wete ngeenge Mutoko okwa dja ko kombete e na outa. Peinge okwa kala ashike a mana momesho a tala kombete, ye ta pona omate oo mbaliluvali. Ye ta ti, Uh, mbela, mbela ovanhu, ovanhu ve likwete nale mumwange ove? Shikufenge fika, liya komangela omunhu oudiyo to tu ka nangale, mu lya ndele ina nyumuka manga, manga va pwila mo. Uhuhu, meme. Omukulukadi okwa kala okwa tala ashike kombete, ye omunyeumbo waye ehe ko. Ashike eshi ye ta tale ko okwa li ashike wete kwa fa nokuli ku na omainyengo ovanhu kombete oko. Mutoko eshi a finda pedu, eshi a fika pedu, okwa twa ongolo ndele ta shoneke momalungushu oo ina eisho la tema, lo ola pwa mo li li pokati koifini. Lamunyalombe waye. Eshi ngoo ta shoneke, ye naShikufenga ota fiki kombete. Mutoko ina ongaonga, ye ke na ndjoolola a tye pamwe omunhu omunyalombe waye, ou tuu e na naye ounona ve li vane, tava tondoka, kapwa li onge, kapu na onyenda. Ounghala nouvambeli pamwe nefupa ohali longiwa nalo ngaha. Paife tambula ngaa. Osho Mutoko e lipopila momwenyo nokunana ofipa ye okwa umba nokuli. Omunyombo oha umbu oinima. Hano omunghongo oo owa ya ashike wa yukilila lela ndele tuu meisho laPeinge pot! Sho oshikutu otashi pande. Tashi tameke nokuli okulinyenga komenya kwinya u wete lela kutya heeno osha kukuta. Eshi ngaho omunghongo ou tau fiki meisho laPeinge ye Naukalemo kombete oku li mombada naye ta ingida ta ti, Tate Mutoko nda lika. Hano Shikufenge naye eshi mana nale. Peinge eshi a yashwa meisho koifini, okwa kanyuka ko ndee ta yale oikatumbifo pedu. Shaashi okwa hangikwa kwali e li omushonge, ashike eshi a ya pedu ngaa eyoka laye okwe li tamatela ashike momushila. Ta tameke ta popile manga pedu ta ti, Uhu, meme, eisho lange vakwetu, mutuka oshili mushamane wange to dipayange. Omukulukadi okwa li ta popile lela pedu, ta ningi a fa katali a ya momwiyo a hangiwa ta ka vaka, shaashi iha pwina. Pedu ina kala po opo, okwe litoola po divadiva ndele ta kokolola Shikufenge waye va finda kondjuwo yaye. Eshi a dja ponduda apa, Okwali ngaho natango te livake, naashi a fiya po onduda yaMutoko okwa ngungula mo nawa shaashi okwali e wete ondjuwo yaye ili kokule lo eisho laye okwali tali luluma kali fi mashendjo. Manga Peinge teke lihakana ondjuwo yaye, ye kunya naye Mutoko ote lihakana omupekadi waye ou eli kombete ta ti okwa lika. Eshi a ka fika kombete okwa hanga nale oshilyani sha ya namwene. NaMutoko okwali a kumwa unene okumona kutya Naukalemo okwa lika koshihaladi osho nokuli she mu lya ashike komunhu ohashi mu kupa komadi. Eoko ola dja peni? Osho dala ye lipopila yo tai endelele i ka konge oshimangifo opo i dule okumanga Naukalemo kokoulu elalakano opo ngaho a kelele oudiyo uha tandavele nolutu alishe. Ombwala okwali tai viyauka shoshili eshi ye mu manga ngaho monduda oye liumba mo manga opo i ka tale mepya ngeenge tai litumo oonakanyakihadi oivela ile ngaho wamululu opo i dule itwale nekulu laye keumbo lomunyeumbo shikufinde ou hafipi nokupanga oihalati. Oupyakadi oimuna fimbo eli lokwenye kayali hayeedililwa keshe shimwe okwali hashi penduka apa shi wete opo pena oikulya ili nawa. Namutoko okwali kukwelakwela nepya ndele nande ngaho osho oshimuna shimwe elitwemo osho tuu hashi kala alushe oinyanekwa alushe ihai shakene namutenya. Hano fimbo ngaho olo oshinima weshipumbwa halo toshimono. Mutoko ta alukile meumbo nokufikila ngeno ta tumbu po omupekadi. Uheshi a hala okumutwala pondje, omunyeumbo kali eshi eshi a hala kuninga. Kakwali eshi eshi ta kwata. Okwali a ngwangwana. Efimbo eli, Peinge naye okuli mondjuwo yaye ta xukula ehodi koululume woshikuti eshi sha panda. Kalunga kange. Ou omupya ile oshike? Olo lotete handi ningi ngaha ndele neisho lange ola kana nale. Ndele oshili Mutoko oshike? Oshike ehena onyenda? Ondjoolola ngoo yokuya shomwalikadi waye ile okwa hala kutya kakwali e wete nge shili vamene onye. Oh, nena opuwo eisho lange laiwa nalo. Ashike nande ongaho oshinima nee eshi sha kufifa mo eisho lange nasho itashi xupu mo omo. Shikufe nge naye ine shi efa. Ndele mbela paife oshikuti eshi Kalunga kange ohandi shi kufa mo ngahelipi? Olye teshi duda mo? Oh, handi ehama neenghono ndele nomutwe otau pwatuka ashike. Shokuukweni kashidjuu, shapo ngeenge weshi humbatekwa. Napeinge okwe lidiinika ndele ta pwelula moshikuti meisho. Omukulukadi okwali ta luluma shoshili. Manga Peinge eli oku ta tale nhumbi e na okulivatela, ye Mutoko natango okuwete epya ine lienda nawa. Okwa tokola a shune mo koshikufinde okokule neenghono. Nande omunyeumbo nakale a hala okuya koikwanambwiyu yaye, nena etango otali mu pitile ashike mondjila hano ina fika. Eshi osho omunyeumbo a hala. Eshi hasho omunyeumbo a hala. Shasho ngaho ota ningi a hange omupekadi waye mwakukuta nale. Oda tai lotoka nepya alishe natango. Oshili mepya omu ihamu pu oimuna ndele nena nande oyo oindongi imwe oyo ihemo. Neindongi ei yokookatana ihai pu mo omu. Nena nayo kaimo. Oshike oinima aikalele ngaha hano man? Osho ondjila ye lipopila yo tai twikile ngaho nokudingonoka epya nafiyo elikondamo. Tai shuna meumbo. Eshi a ka fika meumbo okwa hanga omupekadi waye a kangavala. Olutu laye alishe tali liunuka ye okwa laula foko a fa omunhu a pya kolusheno. Mutoko okwali a kumwa. Hano eyoka eli lekulya ololudi lilipi naana? Paife paife opo ike nda dimo omu ndele osho uli nale ngaha. Osho dala ya pula nekulu layo nokumutumba po opo ya finda kolupale ndele popale tai tula po ouokono yaameke. Paife Mutoko otokuya koshikufindo okuwete kutya ita didi vali. Onghee okwa tokola oye a longe po oilonga yondudu nande nyene a dalelwe eilonge. Ondina ike okukuvatela kakadona kange, shosho ove ito dulu okuya ashike ngahenya. Olye teke tu tekula naukalemo ngeenge owe tu fiye po. Handi uya ndi ku vatele. Shikufinde naye ngee naye she ha ningi po apa. Oha kala ashike ta fipi apa pwa lika opuwo. Ile oku na eshi a kala e litula mokanya wali? Iimbodi nee ile oshike mbela? Tashi ya nashi uye, osho Dala a popya ngaha, yo tai tai limbwingile ofenya momayulu aeshe i li mengwangwano. Uhe kendabala kufindi, osho tuu osho tuu a tile. Manga odala tai ningi eenhomokelo dokufipa omupekadi waye, ye omupekadi okwe mu lombwela ta ti, Tate Mutoko, onda hala ndi ku lombwele oshinima shimwe, ashike onda hala u udanekele nge kutya oto, oto shi wanifa po. Mutoko ta nyamukula nomutima uhadi oluhodi ta ti, Lombwele nge kakadona kange. Ohandi, ohandi ku udanekele kutya eshi to popi ohandi shi wanifa po lela. Naukalemo ta ti, Onda hala, onda hala u amene omona wange oo oshimbungu. Onda hala u mu amene nomutima oo ndele nonomwenyo woye aushe. Ngeenge nena omumati wange ota nangele ondjala, fiku limwe naave yo tate Mutoko nangele ondjala. Ngeenge ota ka nangala mepya, naave ka nangale mepya. Tate Mutoko, ame itandi ka tulumukwa nombili ngeenge onda ka mona omona wange oo ta, ta mono oixuna. Hano ngeenge okwa kala e li mondjuwo monghuwo ina onghambe, ehe li mefiloshisho. Mwaamena, mwaamena nomwenyo woye. Ngeenge nee a kulu, ino mu lombwela po ina umwe ehe fi ashike penge. Hano omona wange na tekulwe ngaashi ovana voye venya ve li vane. Naukalemo okwa li ta ti, ta etifa onyenda, olutu laye alishe paife ola pwa ko kokuyuunuka. Konima yokafimbo, ita ka dulu okuyelekwa, olutu laye ola tameka tali shisha omeva. A laula ndele kape na ou e shi kutya okwa li taa ti lela peni. Mepakumo ashike leisho, ye omupekadi okwe liteeka oifima hano Naukalemo a ka likola eemeke. Oshiuma shiwa alushe ihashi kalele limba. Eshi okwa li she mu denga osho kwa li sha denga she mu denga pomutima nonghuwo yomunyeumbo oya li ya udikwa kombada yoixwa aishe yopomudingonoko. Ovanhu ova li va kumwa okuuda ondaka yomunyeumbo Mutoko mokati koufiku. Eshi tashi linyengifa ekundukima oshike? Mutoko ta kwena oufiku u fike apa, okoshike? Eli olo okwa li epulo lotete li na okukala le lidenga momitima dovashiinda aveshe vaMutoko. Naukalemo okwa li omunhu womikalo ito di pewa luvali. Omwalikadi ou iha popyaapopya nande a li namunyamunghwao e na omutima uhadi oulunde. Naukalemo natango oye kwa li ha dulu okulonga naashi meumbo laMutoko mu na oilya pefimbo eli loshikukuta omedina laye shaashi ye oha petama ngeenge tashi uya kwa li peendjima. Omunhu ha longo oilya omaanda ye oku shi oku i kwata nawa. Ina fa peingo ou oinima e i kwata omungolo ta kwata ofunda ye ehe shi koku i longa. Oye ashike to hange a tya onduba yoilya a finda oku ku na omatomo. Nokuli to hange ve lishikula nomona, haudi oo aveshe ve na oimbale yoilya. Ohe shi nee haa tila omukaya unene. Ndele itandi, itandi, itatu file mo tuu nande ondjala omu vakwetu. Naukalemo oye kwa li e kwete eumbo eli. Oshike ovakulunhu vange mu na okukufa nge? Naukalemo inamu kufa nge ashike penge. Omunhu ou oupote ashike ye iha dulu okulonga. Paife ngaashi nee omunhu a hangikwa e na ohanona i fike penya, olye te fiile oshisho ngeenge penge ou oku na onyanya? Osho Dala e lipopila ngaho, yo tai tutike eendjedi. Ovashiinda vaye navo inava kala ko nande nande kwa hangikwa kwa toka. Ova ninga ashike ova ninga ngaho ngoo nee mukweni muudila ta lika. Hano ve uya va pwilikinife Mutoko eshi tashi mu linyengifa mokati koufiku. Keshe umwe okwa li a dengwa pomutima konghundana yefyo laNaukalemo. Nokuli inava lombwelwa shaashi olutu ove li wete nale eshi la kangavala polupale. Keshe umwe okwa li a hala okuuda ehokololo kutya oshike lela sha etifa efyo. Mutoko ta handje ehokololo laye nokonima okwa tokola toko opo mongula ei tai pi oshikundu a ka shikule oshihaladja eshi she mu kufa omupekadi waye. Ta ti, Oshili, eisho lange, eisho lasho, ndele nde shi mona oshili ondi na oku shi tokoula noikumbwati pokati. Apa tashi di sha mona kutya Mutoko olye, sho shi ka lombwele ou e shi tuma. Ovashiinda fiku eli ova tokelwa va tema omundilo pokalupale kondjuwo yanakufya. Vo tava hekeleke ngaho mushiinda shavo. Konima yefimbo omunyeumbo kombwana okwa pula mushiinda shaye ta ti, Ashike mutoko oinima tai ningwa tuu meumbo loye omu oya kula yo oikumwifi. Oidifo yo oidifo omaxulili. Nandi tye ashike meumbo loye omuna ondjongo tai danwa ile ove oto ti ngahelipi hano? Onyelanyela opo ashike twa dimo meumbo loye omu konyala atushe ava twa ongala apa twa ongala natango apa pondjuwo tuu ei paife ya ninga po omute. Ondjuwo ei ondi wete kutya oya li i na okutwaalela eemwenyo dovanhu ve li vavali, ndele omolwa omutu eenghono dovakulunhu, oya ka twaalela ngaho nee omwenyo waKakoti. Ashike ondi wete kutya elalakano lomundilo oo owa li ashike wa nuninwa ohanona. Ndele ohai ti ekuva likwetu. Ou na eshi tomudana, tamu dana hano? Nandi tye ashike otamu pula hano? Sho oshitiwa otwe uya mo ngaho nee nale meumbo omu. Otwe uya mo ngaho nee nale meumbo omu, ndele munyalombe woye inandi mu umba po nande eisho apa. Hano peinge okuli peni? Ile onghuwo yoye oyo inai oyo ina uda eli ngaho mondjuwo omo, fye twei uda apa tuli kombada yoixwa. Mushiinda oto tele oudila to kofa poima apa, konaakona po nawa. Mutoko ta nyamukula mushiinda shaye ta ti, Ahowe ngaho ngeno mushiinda, kapu na ngaho eshi tashi danwa ngeno, ashike naame kandi shi udite ko vali. Mbela ope na eshi ngaho shili tashi daniwa tashi danwa meumbo omu? Oupyakadi omesho aa ame ndihena. Mbela hano pamwe onda pumbwa okuninga po sha apa? Onda pumbwa okuningina paana mesho ame ndi tale kutya omundilo ou woovene otau dile naana peni. Shaashi naame onda kumwa. Naukale mwe kwali eemanda moongo meumbo omu. Nande haye munyalombe. Oyo omunhu ou kwali ta ningi ngomunyeumbo, ye oye kwali ta ningi eumbo eli eumbo. Eshi omwalikadi oo euya meumbo omu, naame opo nda dika oshiunda shange shoikombo, ashike ino tya kashalimo, omo shali ndele osha xulamo ashike. Eumbo eli onde li dika naini, nomwa kala efimbo li fike peni muna ngaho vati omukulukadi, ndele nande ngaho oixuxwa yohoni oyo ihalimo. Ndele ino tya kadalimo, omo dali ashike omunhu ohudu ashike dalika keoka, ya dengwa kokaana, ndele adishe okomupesha. Ashike nye nena ukale mwalyata momadi meumbo omu, lo eumbo lange nalo ola tameka okukwena shikondopolo. Kombwana, ngeenge oto dimbulukwa nawa, efimbo ngaali ngeno sho onda toma nale, eehove dili nhatu, tadi ke lishiila punhano shaashi meumbo muhena oilya, ile ndatya eeshakutu ndashikula omaumbo ovanyeumbo vakwetu. Handi ehela oilya, eumbo lina ondjala ndele nyene tuu omupekadi ou nde mu eta meumbo omu. Ofilu, ina uda po vali handi tomo, ndele ohandi tomene ondjala. Ile ngaho ude handi kwena nde ondjala. Oshili vakwetu ngaho inandi kanifa omutuvikili, omutungi, omukwati womaliko, ye noho omutekuli. Inashi fa oshihanauni oshimote osho. Onda kanifa unene shihapu tashi ti natango ondina okushuna konghalo inya ndali muyo. Oh, kawa ya penduka. Odi tali di munyeumbo nee mutokolo omufimanekwa. Mutoko ota kwena nee shaashi oshili omunhu a fiwa po naye aye. Wali yo tuu. Ya, oshitukulwa shetu oshititano opo nee sha xuulila apo. Andi kupa oshitukulwa oshitihamano katendo kotete. Keshe umwe pokalupale okwa li eudite kutya shili omunyeumbo ota popi oshili, nande ovanhu ihave shi popi. Peinge keshi shili omutuvikili, ndele omuhanauni ye mwene. Ngeno meumbo linya ngeno mefimbo linya, ngeno otaku tiwa ye omukwanghala nande nee keli kepundo. Kombwana ta lombwele omushiinda shaye ta ti, ou wete ko mushiinda wane? Eshi wa pumbwa paife akukwena, ndee wafa omukulukadi, ashike itandi ti ino kwena shaashi owa uda ngaho nai shili. Ashike paife eshi she wa pumbwa, Okudiladila omona woye ou shimbungu nghene una oku mu tekula. Mutoko. Omumati oo oku na okuuya e ku kufe koshi dula imwe. Hano tala kutya oto mu xupifa ngahelipi. Ashike andi shi popi sha yela apa ndele hakoikololo kutya ndele ohanona oyo to i tula momake omunyalombe woye i xupula nale. Manga ngaa ovanhu ve li pokalupale va teelela ngaho ngoo nee kushe, ye penge okuli mondjuwo yaye te lipopile ta ti oshili eisho lange otali ehama ndele mbela otali veluka ngoo nee? Oshili kandi udite ombili natango shaashi onda hala mongula yanakwasha oshinona osho ndi shi tumine shi kufe nge opo ngaho ashike shi opo ashike shi shikule ina. Ou ta kala noshifiye olye? Hamo tashi kala omo. Vo nave lilongekidile okupaka omudimba nokamudimbona, hano ina, ina nomona. Penge te lipopile ngaho omufimanekwa. Okwa ti mongula eke yanakwasha okaana kanaukale nako oke na kufya naina eke okuna okukalikifa keyoka laye. Omufimanekwa, fyeni ohatu xulileni apa. Tango unene eshi wa pwilikina nowa landula nawa okanamombo ketweni, ya owa hala okupula ngoo ouyelele ile owa hala okuuda ngoo shaashi opena ofull audio ndee ofull audio oina nee ya owa hala ngoo okuuda kombinga kutya oto dulu naana okukamona ngahelipi oto dengele ngaashi kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861 ngaho waya mekwatafano na Alex Johannes ngaho kala wayambekwa omufimanekwa.